Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan kita bermacam-macam nikmat, diberikan umur sehat walafiat, diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala iman dan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat-nikmat yang tersebut itu kita bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, ialah kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan semua amal yang kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi amal simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kembali kita menyambung membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, membaca kitab Syarah Al-Mawa'idul Usburiyah, 40 hadis yang ditulis oleh Sayyidul Syekh Muhammad bin Abi Bakrin Al-Masyhur bi Usfuri rahimahullahu taala. Al-hadithul awal an Abdullah bin Umar radhiyallahu annahuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang penyayang itu akan disayangi oleh Tuhan yang bersifat penyayang. Irhamu man fil ardi, kasih sayangilah olehmu seluruh orang yang ada di bumi, maka akan menyayangi akan kamu oleh orang yang ada di langit. Sudah kita sebutkan di minggu yang lalu, apabila Allah Subhanahu wa taala sayang kepada kita, maka Allah akan berbawaan lawan malaikat-malaikat. Hai malaikat Jibril, hai buah malaikat-malaikat yang lain, aku sayang lawan si Ano, sayangi dia. Akhirnya seluruh orang yang di langit menyayangi lawan orang yang di bumi yang disebut oleh Allah Ta'ala tadi. Lalu malaikat Jibril pulang, berbawaan pulang lawan seluruh orang yang ada di bumi, sehingga orang badataan sayang. Karena apa ya? Karena Allah Subhanahu wa taala sayang kepadanya. Nah, tapi jangan salah juga, misalnya itu artis-artis itu disayangi aja, penggemarnya banyak, itu berarti disayangi Tuhan juga aja. Kadang-kadang punya baju giat macam bajunya ditimbainya berabut, bajunya yang berbau macam-macam itu sayangi Tuhan, mana berarti itu ya. Nah itu dilanjur ngarannya. Nah, jadi disayangi itu artinya dia apa ya? Bila Allah Subhanahu wa taala sayang kepadanya, Allah taala akan jagainya daripada segala maksiat. Itu maksudnya. La yadkhulul jannah illa rahimun, ya Nabi. Tidak bakalan masuk surga kecuali orang yang bersifat penyayang. Jadi para sahabat, kulluna rahimun, kami penyayang aja, kami ini orangnya penyayangan ya Rasulullah. La yadkhul jannah illa rahimun, ya Nabi. Kada bakal masuk surga kecuali di hatinya itu ada penyayang. Jadi sahabat, kami ini penyayang juga. Nah, lalu Nabi, laisar rahimu man rahima nafsah, walakin rahimu man rahima ammah.
Tidaklah dinamakan orang nang penyayang itu hanya menyayangi dirinya sendiri, tapi nangaran bujur-bujur sayang itu ujar Nabi Sallam, dia menyayangi orang banyak, menyayangi orang banyak. Maka diantaranya ulama, maksud sayang kepada diri sendiri itu kita menjaga diri daripada maksiat. Sayangi awak kita nih, sayangi diri kita nih. Kita kena gigit nyamuk aja itulah, memicik ya lah. Kayak apa? Lawan api neraka itu maksudnya. Sayangi diri kita nih. Kita nih nyata ada tahan lawan api neraka sudah. Jangan berbuat maksiat lawan Allah Subhanahu wa taala. Karena maksiat itu membawa ke dalam neraka. Nah, tapi ujian Nabi kita itu bagus itu sudah. Tapi nang ngaran buju-buju panjang itu bukan hanya menyayangi dirinya aja. Dirinya oke sudah. Kawa meninggalkan maksiat sudah. Kada lengkap lagi itu. Walakin rahimun man rahima ama. Orang nang penyayang itu ujian Nabi kita nang menyayangi orang banyak. Kita sudah selamat sudah nih. Kita tahu ilmunya supaya selamat. Kita bawa pulang orang kayak apa supaya orang selamat. Ya, kita nih lah membawai orang supaya orang selamat gitu aja sudah. Kada ada tujuan yang lain kada ada. Kayak apa supaya kita masuk surga sekampungan, bukan sekampungan sebedataan masuk surga. Itu pikiran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ketika Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan surga. Nah, jadi Nabi kita ujar Allah Subhanahu Wa Taala, ya Muhammad, ikam hendak napa? Itu sudah kuciptakan surga sudah. Jadi ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ulun hendak ya Allah semua umatku masuk ke dalam situ. Nah, kayak apa Nabi kita pikirannya? Kayak apa? Apa aja Allah Ta'ala nenang ikam kehendaki supaya aku nirida, aku sudah maulah surga sudah, supaya aku rida lawan ikam. Jadi ujar Nabi kita, mungkin hendak menyenangkan ulun ya Allah, supaya ulun senang, mungkin hendak menyenangkan ulun, seluruh umatku masuk akan ke dalam surga. Nah itu pikiran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga para ulama-ulama kita, para guru-guru kita nang ketujuh bebacaan, yang nang ketujuh bernasihat itu tidak ada tujuan yang lain. Jangan nak sugih pegawai sudah, yang penjualan tarong lah, jualan apakah ya lah. Tapi karena kita ini hendak supaya masuk surga badataan, ayo kita bagi-bagi ilmu kita, walaupun apa namanya jurang tuh ada banyak ilmu, tapi kita dapat mandat daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sudah. Nah baca Nabi ya, balighu anni walau ayatan, sampaikan olehmu sekalipun satu ayat. Nah, artinya kada menghadangi harus pintar, harus buju-buju, bila ada kebaikan sampaikan supaya apa, supaya orang tuh selamat. Nah itulah aja Nabi yang dimaksud orang tuh nang penyayang bujur-bujur tadi itu. Wa fi muwafaqati hadzal hadis hikayatun, dan pada hadis ini jasin ada kisah nang sesuai an Umar radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kana yamshi fi sukakil madinati fara'a sabiyan kana fi yadihi usfurun wa kana yal'abu bihi. Sayyidina Umar ini berjalan-jalan di gang kota Madinah. Nah, padahal Sayyidina Umar ini khalifah orangnya, cuma Sayyidina kada mau badian di rumah. Yalah, aku jisin bila siang kada kawa guring. Kenapa yuk? Kalau ada nama ngadu rakyat minta ulah KTP kah? Kalau hendak mulah napakah? Karena ini pemimpin. Malam pulang kok ada guring juga sih. Kenapa ya? Gasan aku pulang, siang gasan rakyatku, malam gasan aku pulang. Aku berjaga-jaganan. Siang urang aja. Jangan sampai kita ini jarang tuh jadi lilin. Tuh jadi lilin tuh lah. Benyala orang katarangan seorang habis. Tuh lilin ngarannya itu. Nah, jadi Sayyidina Umar ini sini kada kawa istirahat tuh kada kawa. Macam-macam nanti dilihat oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ada nang miskin, ada nang kekurangan macam-macam, langsung sidin tolongi, sidin langsung nang membawa. Makanya di zaman Sayyidina Umar itu paling luas agama Islam. Di zaman Nabi Muhammad belum luas benar lagi Islam tuh, masih sekitar Arab Saudi aja nyar. Di zaman Sayyidina Abu Bakar belum terlalu luas lagi. Di zaman Sayyidina Umar ini sampai ke Eropa kemana-mana sudah. Nah,
Islam sugih sudah zaman Sayyidina Umar itu, sampai-sampai Baitul Mal yalah, artinya nano nih apa ngarannya nih, tabungan negara nih lah, dibagi-bagi kemana-mana. Jakawah ini tuh lah tronton membawa sembako, membawa beras, membawa minyak, membawa duit macam-macam, bagi siapa nang perlu, bagi aja Sayyidina Umar. Sudah seminggu datang mobil tronton tadi ini, Jakawah ini itulah kada berkurang isinya hibak masih dalam dalam mobil. Bemamai Sayyidina Umar ini lawan nang supir segala nang ditugasakan, kenapa kada dibagi aja Sayyidina Umar, bagi ini jangan dibawa pulih ke sini. Jadi jangan membagi ini, kami ini berkeliling sudah kemana-mana membagi, kada ada yang menyambutnya lagi. Sugihan berataan sudah buhannya sudah, kada ada lagi nang mahar meminta-minta baras dolok segala duit bansos, kada ada lagi sudah. Kenapa ya? Sugih sudah rakyat sudah, tabulik kayak Pak menwah ini kan usah dikisahkan lagi ya sudah, ya Allah, usah dikisahkan lagi sudah. Nah, Sayyidina Umar nih itu pemerintahan yang paling adil sudah di zaman Sayyidina Umar itu. Tapi ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, aku berdoa 10 tahun. 10 tahun aku berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala, meminta aku hendak melihat Bang Sayyidina Umar nang adil tuh kayak apa orangnya di akhirat, kayak apa sih di akhirat. Nah, 10 tahun hanya dikabulkan Tuhan doa sahabat tuh lah nih kan. Apalagi doa kita nih, ya Allah belum aja hadangi aja ada kabul doanya kita, doa kita tuh. Nah, lalu setelah itu apa ya, dilihat oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Umar nih behandok nih basorban, nah kepaluh. Jadi Sayyidina Ibn Abbas, kaifa ma fa'alallahu bik ya Umar, apa nang Allah Ta'ala perbuat lawan pian, apa nang Allah Ta'ala perbuat lawan pian. Jadi Sayyidina Umar, apa ghafarallahu li, Allah maampuni aku sudah. Itu pang napa pian maka kata palu-paluh tuh napa tuh? Ujar Zin, mulai aku meninggal dunia sampai wayah ini nih 10 tahun sudah, hanya aku tuntung dihisap oleh Allah Ta'ala, hanya tuntung aku dihisap oleh Allah Ta'ala. Nah, paluh lagi hanya tuntung tadi itu. Masya Allah, ujar Sayyidina Abdullah bin Abbas, pian tuh paling adil sudah. Pian tuh ada yang mengeluh rakyat tuh merasa nyaman badatan, tapi di akhirat nah, hanya ram tuntung aku di apa benar ya urusannya kayak apa. Amunang orang nang baras kali diberiakan duit disimpane, kemudian pulang rakyat mengeluh ini macam-macam. Saikung aja kita berisi musuh di dalam dunia, bahaya di akhirat kita. Awas sikam kena aja sampai ke akhirat, aku jaga bahaya itu. Terancam keselamatan kita, bisa jadi masuk surga itu. Apalagi musuh kita misalnya sekampungan, musuh kita seduniaan. Orang banyak terzalimi gara-gara kita misalnya, kada bakal selamat kita amun amal kita sedikit. Nyala. Nah, makanya mun salah lawan Tuhan, istighfar kita banyak-banyak. Tapi kemun salah lawan makhluk, bah ini bahaya ini. Apalagi makhluknya parajuan badahulu sudah. Ya, makhluknya ini parajuan, ngalih minta maafnya tuh ngalih benar. Salaman, dosa. Tatamu dia sinan pulang salaman, dosa. Ya. Ini bahaya itu. Bahaya kita. Kan emang mau tani, kita saya bujur. Satu orang aja kita, Sayyidina Umar tuh kan. Nah, ini makanya kita di dalam-dalamnya siapa nak menuntut ilmu datang ke dalam masjid saja sudah. Nah, jadi nang bujur-bujur ilmu nih yang mana, nang bujur-bujur nasihat tuh ya ini nih. Nasihat kayak apa supaya kita tuh takutan lawan Allah Subhanahu wa taala, takutan berbuat kezaliman tuh nah. Aku dewe ini nangka itu aja. Nah, terbengkalai seorang zaman kita nih kada beres misalnya. Nah, ini Sayyidina Umar radhiyallahu an, luar biasa sahabat Nabi itu. Jadi sidin inilah Sayyidina Umar berjalan-jalan di gang Madinah nih. Para asabian kana piyadihi usfurun. Maka sini melihat seorang anak kecil nang di tangannya ada burung pipit. Nah, wa kana yal'abu bihi, nang dipermainkan oleh si anak tadi. Mungkin di jadatnya batisnya ya kalau di jadatnya kini binatang terbang tariknya pulang dan terbang tariknya pulang misalnya kekanakan ngarannya adalah wajar aja pun orang tua ada wajar nang kayak itu masih aja berjarat-jarat misalnya mana binatang ya lah. Nah, jadi
bermain-main lawan anu pipit nih kakanakan, tapi nangaran si Umar ini orangnya pangasianan. Nah ya tadi teh hendak ya Nabi kita ar-rahimun yarhamur rahman, orang nang panjang disayangi Tuhan. Parahima Umaru dzalikal usura, maka kasihan Sina Umar lawan pipit nih, burung pipit ditarik-tarik anak tarabang, tarik ini tetawaan kanakannya itulah ya lah. Kita lagi bahari itu ya macam-macam permainan yang membunuh binatang ini terus dikisahkan lagi sudah. Meubat nyamuk ya lo nah kararangga cucul buritnya pecah ya. Nah kodok tuh ya Allah nah muncul-muncul buat tinang mercon laduman tarabangnya bom ya meledak misalnya. Tapi kakanakan, kalau kakanakan ini masih ada ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, macam-macam gitu Allah. Mano nang binatang-binatang nehan. Nah, permainan ngarannya padahal kada boleh kita bermain binatang ini kada boleh dipermainakan, padahal telah kasihan sekalinya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kalau orang nih lah sudah sayang kasihan lawan binatang itu jadi ulama mun lawan manusia makin nyai lagi ya. Kada kau malah orang sakit sedih panasidin tuh kada magan melihat orang terzalimi sedih hati juainya perasaan ya Allah kenapa makai sidin kenapa makai kasihan tuh bang sudah titikan banyu mata kenapa ini mun orang sudah kasih yang binatang kayak itu bisi kucing di rumah pacangan balama kucing tuh mun ada orang kayak itu tuh makanya kada tulangnya kada iwak seikong bawakannya ya Mbak Tuntung sarwanan ada ke plastik ya bawa tulangnya gesan apa ada kucing ya nah itu penyayangan orang tuh yang lo kucing aja disayangi ya mak ini bilang nang tingkah batisnya ambil kepalanya aja hanyar misalnya Tuhan mulan manusia kada makan biasanya melihat nang kayak itu tuh ada orang sakit biasa kenapa yuk kasih sayangnya tuh nak ada di hatinya tuh nah kita ini makan apa ngarannya itulah manusia nih bila kita hendak sayang sudah dikisahkan hadis semalam man la yarham la yurham siapa nang kada sifat penyayang ya Nabi kada bakal disayang kada bakal disayangi kita jadi mun hendak anu hutangi dulu kene disayangi itu kita nih lagi anom lagi kuat ya kalau lagi kuat nih wan kakanakan maaf nih kakanakan banyak mana kakanakan nih ya kalau kita ini memang itu generasi kita sudah kita 3 sab kakanakan 3 sab juga nya semalam betakon Ustaz makanan ke malam ini jar maghrib semalam tuh nah tahu aja kok ada undangan malah lagi nah soalnya ada nasi anu betahlil nah lawas betahannya bagi mau lah semangat juga makanan tuh berarti ya Allah nang garing kan tulakan gue nya nah kalau kita apa sayang kakanakan tadi misalnya itulah nah jadi penyayang tadi temun kita nih lawan kakanakan misalnya dahulu lagi atau lagi kita kakak di kampung tuh bila pindah begayaan tuh kita ya kakanakan ngarannya tihan lah ngaran kakanakan kok itu wainya sudah cuma yang penting jangan juga nang dilahtakan jangan juga jangan nih jangan sini jangan sana aja nah, akhirnya sandal nang menyarik itu dibuangnya orang sembayangan ini bukan karang begaya akhirnya pas sudah tuha kita tadi itu tuha sudah sudah kita kakanakannya jadi banunya pemudanya sudah kayak itu nyari ke aku harus bahari sama aku sedikit sini ya mana sandal sini mana si pak kaparet larut hilang sandal mana sandal koco aja tahu jangan anda tahu manakah sandal pian ya kenapa ya lagi seorang harat nang ini apa haratnya imba sudah seorang kena waktunya anum kakanakannya banu pemudanya sudah balasnya kita sudah man la yarham la yurham. Nah, sama anak kita sama macam-macam pokoknya bila kita kada bisa penyayang jangan harap disayang gitu aja itu Nabi sudah memadai sudah parahima Umar zalikal usfur maka kasih sayang Sayyidina Umar nih ya Allah kasihannya nya pastarahu minasabi fa'atakahu masyaallah nah lalu ditukari sidin sini ada jasanya berapa tuh nah burung pipit tuh dijual aku nukari aja sidin di sini Umar aku nukari nah ya mungkin nggak ada berapa harganya kali dikisahkan intinya dibayari Sayyidina Umar mbak itu dipacusin talinya terabangnya wah terabang pipit tadi terabang ya kan nah bebas nyejakannya bersuara tulah si pipit nih makasih jangan dadah jam binatang nih gitu Sayyiduna Abdullah Asy'arani ya lah Syekh Imam Abdullah Asy'arani salah
Itu Sidin tuh bini Sidin garing, lawas garing, bilang kada ada kemana-mana, mau ubat sudah kemana-mana sudah. Lalu Sidin meminta lawan Allah, ya Allah kayak apa bini ulun tuh, ya Allah sudah kemana-mana ulun mau ubat sudah. Lalu ada suara, wahai Abdul Wahab, kam hendak bini kam tuh ampeh garing, lapaskan tuh ada binatang di situ nang tajarat di sarang laba-laba. Ikam lapaskan, situ ada di rumah ikam tuh, di atas atap ikam tuh ada sarang laba-laba, situ ada binatang, mungkin binatang apa nang tajabak di situ, lapaskan, maka binimu kami lapaskan juga. Bulik sini ke rumah, cari sini mana nih sarang laba-laba. Dicari-cari ada, sakanya ada binatang situ, tak kurung sudah, lawas tak kurung ada laba, kan sarang laba-laba ini kan ya, mungkin nang sisiur kah apakah salah masuk tak tajabak di situ nya. Mbah dipacul Sidin, lapasakan Sidin, hati bini sigar langsung, kada kayak ada penyakit lagi itu nah, biar Allah Taala tuh kan malah pasangan gitu. Jadi kadang-kadang kita namun ingat hadisnya itu telah nih, hadis nang penyayang disayangi, hendak bahira tuh lah, malah di pelos itu ada suruk binatang napaka situ nang meluncat-luncatnya di dalam nang pas lubangnya tuh. Ayo pian kami hika pian hirai kah? Ini mun kok kami tinggalam langsung, amun bruk ya buk mati juga inya. Kagenangan kisah nang kaita tadi itu nah, dah ambil bilah lidi kana bagamar ambil atau nopaka ang meluncat inya ya lah. Imbah itu selamatnya nah. Masya Allah, jar mamanya nih, mamanya nang kata tadi itu nang tajabak mana ikan 2 hari kada kelihatan ke mana. Alhamdulillah ada yang menyelamatkan ulun mah eta gugur di situ tadi jar. Itu di akhirat kena barangkali bisa menyelamatkan kita nang kaita. Itu jangan diremehkan kita. Imam Ghazali ya Allah dalam kitab Nasihul Ibad, Imam Ghazali ini ketika di hari kiamat dilihat oleh nang para ambiya, bukan para ulama melihat Imam Ghazali ini, alhamdulillah jin Allah ampuni dosaku semua diampuni, sebab napa pian, sebab kita pian Ihya Ulumuddin kah, sebab kealiman pian kah, sebab pian ini macam-macam, kada ada kisahnya jadi kada terungkai di hadapan Tuhan itu. Alim benar orang Imam Ghazali, hujjatul Islam, hujjah dalilnya orang Islam Imam Ghazali itu. Bahkan ujar ulama apa ya, mun hendak selamat kita Imam Ghazali baca, kita alhamdulillah Sayyidul Salikin itu tuh membimbing bujur itu ringkasan Imam Ghazali. Saya bisa apa lima kita baca kitab itu, dasar bujur menyelamatkan mun diamalkan. Asalnya hendak sarik kada jadi sarik, hendaknya untuk tetangga bermusuh kada jadi bermusuh. Itu bang nasihatnya, nasihat agama bujur, kada ada dunianya, kada ada akhirat bujur di situ. Imam Ghazali ku ungkai kisah-kisahku, aku ulun ini bisimul ini macam-macam. Kada didengarkan Tuhan. Sekalinya ujian Tuhan, hai malaikat bawa ke dalam surga. Bawa ke dalam surga Imam Ghazali. Ya Allah, sebab napa ulun ya Allah diselamatkan nih. Jadi jatuhan ikam di waktu menulis kitab, waktu mengarang kitab itu ada tintah nih. Hari itu orang menulis dicalap, tulis, calap, tulis. Sekalinya ada lalat bahinggap di dalam tintah nih, di dalam itu anunya apa namanya nih, minumnya ikan bemandak, oh biar minum dulu, sudah tuntung kami minum dah. Sekalinya menyelamatkan. Angkat tahu kita ini kada tahu kita. Jadi janganlah tahkiranna minal ma'rufi syai'a, Nabi. La tahkiranna minal ma'rufi syai'a. Jangan engkau remehkan, jangan engkau entengkan kebaikan walaupun sedikit. Walau antal ka akhaka biwajhin talik, ya Nabi. Sekalipun engkau bertamu lawan saudara ingkam, saudaramu dengan muhanang manis, senyum bila tatamu kawan toh. Itu berharga itu. Jangan ya kadang dia bisa senyum-senyum lalu muhan kayak tahu hutang tarus. Nah kayak masalah tuh gunung di atas kepala. Kita nih bermasalah badan tuh cuma senyum-senyum aja. Ini ketahuan banget kita tuh sedih. Assalamualaikum, salam, ya. Ada waalaikumsalam, salam, ya itu juara. Nah kayak kita aja nang dapat musibah banyak ya dengan nang dapat lagi. Cuma sembunyikan aja. Nah, padahal nang senyum-senyum tuh nggak bakal lahiran bini. Senyum aja masih sedih. Itu kebaikan, itu sedekah aja nanti kita sudah kada kau bersedekah. Cilingan lalu kita cilingnya warai. Minimal. Enggak salah senyum. Nang seorang nang penyenyum ini kan sambat orang parangutan juan.
ada aja namanya menyambat jo sini lalu kan bisa marawa-rawa ya kayak apalagi Joko sudah bakal kita hendak seberasa panjang jalan gitu jangan lagi sudah ada aja namanya betul bujuran lalu ada marawa-rawa aja maka kita yang senyum-senyum aja sedekah itu sudah jangan kita remehkan. Apakah Nabi kita melihat di dalam surga ada seorang laki-laki nang bulak-balik membuangi sampah di dalam surga, padahal di dalam surga itu ada sampah ada cuma Allah menampakkan gambaran orang itu dalam dunia. Ternyata sidin tadi itu ada pina berjalan, ada pina melihat pina kulit pisang buangi, ada pina teh cacak, ada selang meh yau man firman teh cacak man buang man, aduh buangnya seorang aja mun sabiji itu ha. Ya Allah, itu kebaikan kesan kita. Muhurul jannah Nabi kita, muhurul ain, maharnya bidadari. Sabuting teh cacak, mun 5 ikong dapat tuh kena. Nah, jadi kita seorang aja nang ringan-ringan kita kebaikan tuh. Kenapa yo? Karena kebaikan itu kena sampai maiding kita ke dalam kubur kita. Cari kebaikan tuh. Ittaqun nar Nabi. Ittaqun nar walau bisik kita meratin. Itu hadis Nabi. Takuti olehmu akan api neraka sekalipun sebelah kurma. Sebelah kurma kawalah kita bebas dari api neraka lah. Bisa itu Nabi memadahi. Ittaqun nar jangan takuti akan api neraka sekalipun sebelah kurma. Mungkin kita pernah bahari itu sabiji kurma atau sebelah kurma misalnya, dengan berharap itu bisa selamat kita. Nah, jadi kebaikan itu jangan diremehkan. Nangka itu juga dosa sama juga. Aku juga buang sandal sini sabelah aja jan. Kada jaga dua belahnya. Enak memang mau neraka aku nih. Justru sabelah nih itu kan aku dipakai lagi sudah. Ya sabelah nih kan hilang buang keduanya lagi sudah. Gua sebelah aja buangnya ya Allah. Lu sebelah aja jatuh nih ke neraka gara-gara menyipak sandal orang tuh nah. Ini sekitar hati ini sandalnya hilang. Sebelah ulun sebelah aja jadi jatuh sebelah itu mana kau dipakai. Sebelah dipakai juga padahal orang nang jurang hanya jadi sedang nah ya. Nah jadi jangan diremehkan kebaikan, jangan diremehkan dosa nah kayak itu juga. Nih Sayyidina Umar nih dengan menukari binatang burung pipit kayak apa hasilnya di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Falamma tuwfiya Umar radhiyallahu anhu ra'ahu jumhuru fil manami. Manakala wafat Sayyidina Umar nih lah melihatlah bubuhan jumhur ulama, bubuhan sahabat nih banyak melihat di dalam mimpi mereka. Pasa'aluhu an halihi, lalu mereka bertakun tentang keadaannya. Ma fa'alallahu bik, wahai Umar, napa nang Allah perbuat lawan nikam. Itu kita bertamu orang dalam mimpi kayak itu aja bertakun juga. Kayak apa kabar, kayak pian. Melihatlah belakangku berlubang nih aja jadi sendil bolong sekalinya misalnya. Nah, ma fa'alallahu bik, napa nang Allah perbuat lawan nikam. Qala ghafarali wa tajawaza anni, Allah ampuni segala dosa-dosaku dan Allah Ta'ala lewati aja kesalahan-kesalahanku tuh. Artinya alhamdulillah semua aku diampuni Allah. Kalau nah ini kita hendak tahu apa garang sebabnya jadi diampuni tuh. Bi aisyai'in, dengan sebab apa? Jadi ada seorang Bani Israel, kita membaca dalam kitab Al-Fadhul Mukhtarah, seorang Bani Israel ini pian ahlul maksiat, ahli maksiat 70 tahun maksiat aja, 70 tahun maksiat, lalu bertaubat ya 70 tahun beribadah aja, sembahyang puasa sembahi kada suah banaung kada suah dipanas saja. Kenapa maka anu nih si bepanas nih maksudnya artinya sidin ini nih hendak menambali dosa-dosa nang dahulu tuh nah mahin misalnya maaf di diskotek di jablay kita sambatai kan kalau contohnya ngintu hajahan ya Allah ini macam-macam maksiat nang ini aku hukum diriku aja sidin dengan banyak-banyaman dahulu. Sekarang aku udah kada aku lagi banyak-banyaman ibadah siang malam. Habis itu di akhirat, nah itu di akhiratnya nih. Nah kita hendak tahu di akhirat. Jadi alhamdulillah kayak apa kabar pian. Jadi ujar sidin tadi itu alhamdulillah Allah ampuni segala dosa-dosaku. Allah bebaskan aku daripada ancaman api neraka sudah. Kecuali aja sidin. Nah kecuali sabuting aja lagi nih.
Tuh kakawananku sudah dibawa ke dalam surga sudah. Nang lain-lainnya dibawa ke dalam surga. Aku jadi nang balom. Ada nang ku hadangi lagi jasiden. Ada nang ku hadangi lagi. Ada satu makhluk lagi di dunia nang aku belum beikhlasan lawan inya lagi. Apa garang? Aku jasiden waktu hidup dahulu banaung di buah pohon. Lalu pohonnya tadi itu ngaranang kita ini kan kadang duduk di bawah pohon. Lalu giginya aja kasulitan mamatah anunya nih dahannya apa pucoknya cek buang ini sudah sekalinya nengintu nang maulah lambat masuk surga semua kesalahan ikam jatuhan ku ampuni sudah ikam masuk surga cuma sebuting lagi hadangi seikong lagi tuh nah maihlasakan kadenya inya ikam ambil nang sedikit semalam kukuitan giginin tuh bilajarnya ikhlas selamat ikam sudah mak aku bahadangi itu belum lagi jesirin mahadangi itu lagi nah selamat kata aku nih Masya Allah kalau kita ingat di situ tuh ada yang macam-macam bang sudah bahaya kita ada kawa kita kenapa ya karena Allah Ta'ala itu melihat terus nilainya ada waman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah bila kita beramal yang baik melihat bila kita yang baik melihat juga walaupun sedikit ada hitungannya itu kemaksiatan nang sedikit kebaikan ada hitungannya juga. Lalu jazidin apa garang alasan anu di aibi syai'in dengan sebab amal apa pian jadi pian disalamatkan bijudika au biadlika au bizuhdika dengan kemurahan pian kah dengan keadilan pian jadi khalifah kah atau dengan kezuhutan pian kah Basina Umar ini segalanya sahabat Nabi ngarannya orangnya pemurah Basina Umar ini pemurah orangnya kemudian adilnya tuh kadang yang paling adil sudah kadang yang lebih adil pada Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini mau khutbah baju dua lapis nih lalu imbat untuk mau khutbah jadi janang Sayyidina Umar adakah lagi Umar nih ada salah kalian buah nikam lagi kalau aku salah nih wan pedang aja nasihati aku nih amun aku tak salah masih memerintah kecewa kalau lagi aku nih jadi khalifah jadi Sayyidina Umar adakah nang masih kecewa lagi aku ini sudah adil, sudah ini sudah kubagi rata macam-macam sudah. Sekalinya ada bibinian mangkat tangan. Pian kada adil wahai Umar. Jadi jasin Umar apalagi kada adilnya aku. Baju pian dua lapis. Kami salapis saja. Memacul sidin salapis. Kita mengisahkan sidin itu kita sejauh benar ya. Makanya jalur ulama kita telah ada orang bertakon mana Umar bin Abdul Aziz ini adalah nang anu tabi'in lawan Sayyidina Muawiyah mana haratnya Sayyidina Muawiyah ini sahabat Nabi dan juga memang kontroversi kalau orang tuh ada macam-macam khilafiyah sidin tuh cuma yang jelas sahabat Nabi itu sudah lawan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ini buyutnya Sayyidina Umar ini paling adil juga sama lawan kainya sidin hebat juga jadi jar orang ditakuni bulu hidungnya bukan bulunya debu nang tajarikit di bulu hidungnya Sayyidina Muawiyah lawan seluruh amalnya Umar bin Abdul Aziz harat bulunya ninto harat bukan bulunya debunya ninto jadi sahabat ini nih mulia benar sudah kita nih lah dibanding lawan sahabat Nabi bulu betisnya jangan ada lalu kita apalagi amal kita macam-macam jadi nyata banyak itu selamat sudah itu aja sudah nyata sudah dengan sebab keadilan pian kah dengan kezuhutan pian kah Qala ujar Sayyidina Umar lamma wada'tumuni fil qabri manakala buhannya ma'andak aku dikubur wasatartumuni biturabi dan mereka tutupi aku dengan tanah wataraktumuni wahida kemudian mereka tinggalkan aku sendirian ini bukan hanya Sayyidina Umar aja kita kan kita juga ya malam pas anu di pondok tuh lah mengisi minyak pakai bensin ya anu di pom bensin bilang 6 buah mobil ambulan lalu maju aku bakal soal 5 menit 6 buah ambulan lalu Masya Allah minyaknya matianan apa karena dengan mana nih membayari bensin tuh berapa lalu ambulan belum lagi menutup nang anu kendaraan tuh 6 buah lalu maju. Nah kita saatnya ada kita nangka itu juga ada pasti dan pasti sudah kita nah itu yang kita pikirkan nih lah
Napan nang kita bawa ke situ tuh kena Tuhan. Bahayang kita ini kawajaka menyelamatkan kita. Nah itu nang kita takutan akan tuh. Kada ada yang tahannya dikubur itu. Ana baitul gurbah ja kubur nih. Ana baitud dud. Aku adalah rumah asing. Rumah asing itu kita ada suah kasih itu lagi. Ada suah kasih itu lagi, ada suah lagi. Melihat warain aja. Lebih jauh lagi sudah. Ya, kadang nang akunnya situ kita. Cuma mau ada mau. Mun aku mati kena anak di rumah aja jadi jenang bini jauh. Biar aja kayak apa aja sayangnya lawan laki kadang mungkin kita kadang dikuburakan, pasti dikuburakan sudah. Ana baitud dud, aku adalah rumah ulat. Nah ini nang kita awat ulat. Mbak kita orang bulikan hari pertama belum berubah lagi. Hari kedua mulai sudah mulai biru awak sudah. Hari ketiga mulai lilihan sudah. Jejer ular. Bun apa ini nih? Nyaman aja. Itu kita pada tahan pada saat kita nano. Hari keempat titikan datang. Bah katiki aja pian ulun teman mama mati liding kalimpasan. Harap disangat katiki. Oma kagenangan ya Allah Joko ini mun mati kita ini bang namanya sudah. Kecuali kita karunia Allah Ta'ala, kecuali kita banyak besi amal, kuburnya berluas, kemudian datang pulang amal ibadah kita. Nah itu nang kita harapkan tuh, itu nang kita nang nasihat akan kita cari-cari apa supaya selamat tadi tuh. Tinggalkan buhan mikam aku jisina Umar surangan. Pada kala alayya malakani muhibani. Datang 2 orang malaikat masuk ke dalam kuburku. Malaikat ini wibawanya luar biasa. Tara akli, hilang akalku, terbang akalku, kita nang bakal nih lah nang pintar nih, dikajutinya munkar nakir nih, bah hilang akal aja sudah, marah buka aja. Nah cuma ada kisah Sayyidina Umar nih, ada kisah kan, kisah pulang ya lah, ya, itu bang kita nih pengarannya keluar surangannya kada bersengaja tuh kada ada, kalau apin merasa misalnya bah sengaja mulai rumah tuh nyebati aku tuh, ya kada ada sengaja. Orang guru tuh kada dari yang langsung ilham keluaran itu bagus itu sebenarnya itu teguran malaikat itu ilham ngarannya. Bah iya dejar iya pulang aku pulang sembatnya aja. Nah itu pada bagus jaka kita maasi itulah. Nah hidayah sudah. Jadi Sayyidina Umar nih meninggal dunia kisah tadi itulah Mbah dia jadi Sayyidina Ali Mbah orang bulikan jadi kisah dalam kitab apa ngarannya itu tauhid ada kita apa. Nah Nurul Zulam jadi ditinggalkan di Sayyidina Ali aku hendak tahu pang Sayyidina Umar nih. Sayyidina Umar nih pian jaga orangnya. Hantu aja takutan. Hantu banyu takutan, hantu api takutan. Napa-napa aja Sayyidina Umar nih iblis takutan. Ujar syaitan apa? Ujar Nabi kita. Ujar Nabi Muhammad SAW, masalaka Umar fi fajjin illa syaitan fi fajjin akhar. Tidaklah berjalan Sayyidina Umar di satu gang kecuali syaitan memilih gang yang lain. Ada wanita sulisih itu Sayyidina Umar ke zaman itu kebakaran ada ya Umar kebakaran dia nah surbanku bawa aja sidin nah bawa sana dia apa surbannya tampayakan aja lawan api tampayakan aja Sayyidina Umar surban selindang sidin imbah sudah senang sahabat nang bahabar nih jadi ujar sahabat Nabi ya wahai api nih surbannya Umar langsung pajah api surban kita hangus langsung lagi situ ya Allah. Itu hantu banyu jualan apa di Mesir itu salah. Di Mesir ini setiap tahun harus ada gadis yang dikurbanakan. Nah, lalu di zaman Sayyidina Amr bin As jadi khalifah di situ, orang Mbak sudah menyiapkan sudah pacangan acara adat ini akan menimbai bayi si gadis ke dalam sumur dalam sungai Nil itu. Nah, jadi Sayyidina Amr bin As ini lain Islam ini kada boleh ini tumbal ngarannya kada boleh ini. Ayo laporakan ke khalifah. Kirim surat ke Madinah. Ya khalifah di Mesir ini ada kebiasaan buruk amunnya kada ditimbai baik gadis di situ kada pacangan dalam sungai ini kakaringan kena. Itu sudah kayak itu sudah. Jadi Sayyidina Umar ditulis surat. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah ini surat daripada Umar, khalifah orang Islam. Wahai banyu bila ikam mengalir karena Allah mengalir, tapi mun ikam nang mengalir seorang gak usah mengalir lagi. Gitu ya isi suratnya tuh. Mun ikam Allah nang mengalirakan mengalir aja.
Tapi mau nikah mengalir seorang kudu mengalir lagi Cisiden. Ini surat ini lah kena pas hari penimbayan gadis itu ini nang ditimbai kena. Urang takutanan sudah. Pak Iam, celaka kita Iam sudah. Ini napa makan ini harus bayi nang ditimbai. Nah, imbas sudah malam itu dilempar Pak timbai. Subuhnya banjir. Subuhnya langsung limpas. Lebih 12 meter lebihnya pada biasa. Mbah itu kan suara gue ini ditimbai. Hantunya deweni. Hantu jinnya tuh nak deweni. Hantu banyu ngarannya langsung Sayyidina Umar nih. Nah, jadi Sayyidina Ali. Oh ini Umar ini gagah pang waktu dalam dunia ya Allah. Waktu dalam dunia hebat banget coba pang lawan malakal maut wani kada. Lawan munkar nangkir wani kada dalam kubur nih. Sekalinya Sayyidina Umar nih, Sayyidina Ali mendengarkan. Sekalinya Sayyidina munkar nangkir datang. Marabuka. Sayyidina Umar. Napa nyaring-nyaring dia Sayyidina Umar. Santai aja. Udah tahu ke aku nih siapa? Nih dihiga nih siapa? Dihiga aku nih. Ini Rasulullah dihiga kada badak nih kami deh. Bahasa itunya kayak itu tuh. Kada banyak santai aja. Bang aku nih tahu kalau sudah. Aku nih Umar. Nang sudah memperjuangkan Islam salawan Nabi ini nih. Nun badak lawan dihiga nih kayak apa? Astagfirullah aja malaikat. Ya kawah ini Tuhan. Sami'na wa ata'na inggih. Ulun kada lagi sudah. Jangan lagi Sayyidina Umar kayak itu. Orang beriman jangan dikajuti. Nya takajut kena. Hilang akalnya, santai aja. Nah bahasa kitanya tuh ya Allah kayak itu tuh. Mulai saat itu aja Sayyidina malakal maut ini kada lagi sangar. Bila mendatangi orang berimannya kada lagi nang serabung dulu tuh api muntungnya. Wah, keluar macam-macam. Wah ini bila anak mendatangi orang beriman itu di dalam kitab Dakul Akbar nya banu dulu musyawarah. Munkar nangkir nih. Menurut ikam aku ini sangar kada. Anu sisingut pian tuh nah, anu sedikit hilangakan. Nah. Anu masih anu suaraku nih Pang. Oh kanyaringan. Nah, sudah, ya sudah. Assalamualaikum. Nah, jadi nang mati nih Waalaikumsalam. Waalaikumsalam ada apa? Angkat betakon aja nah anu nah. Sekadarnya aja tahu pada pintu iman sudah nih apa jurang sekadarnya Pak. Formalitas saja nah betakon siapa ini dah. Dah dia guring apian. Itu nyanyi itu sudah. Orang beriman kada lagi dia. Kenapa ya atas jasa Sayyidina Umar. Jangan lagi kayak itu jasa Sayyidina Umar. Beadab lawan orang beriman itu. Takajud tahu aku gan di sini takajud kada bani nih higa siapa nih. Nah, jadi bagus sih bakubur tuh dihiga orang alim nyolong kawan tuh kan. Mau dihiga sih ulun kada asa kada bani di mikatane situ tuh. Terus jangan dia bahaya mamaku di situ aja. Akhirnya masing-masing ya, sudah masing-masing main kada sadana itu kada sedih perpanjang ya Allah jangan tuh kita anu dihiga orang alim dihiga sidin dihiga itu jadi ada jusapaatnya mun orang mah ilangi tuan guru dapat juga kita orang mah ilangi kubur dapat juga kita mau kubur di halaman sorangan sakanya dijual anak tanahnya namun mah ilangi jarinya kalau nyon mah ilangi ya kayaknya pengantinan karaoke nya sekalinya seorang berebah di bawah nah artis bejugit iya sudah salah juga mun anak nih kada beilmu pian dia di halaman kada dihilanginya kita ya takutannya bila lewat di kuburan kuitan nih yuk ya bukahannya padahal dahulu minta duit sakalambu lawan sidin itu Pak mun harimau jadi lama mati peparakan aja kita bila manusia mati nang bini aja kada guring lagi sakamar bekas selang laki mati nih lah semingguan kada diguringi tilamnya dialih kalau Islamnya diganti padahal ini 15 tahun salawi tahun tak kumpul apalagi tinggal gigi palsu begantungan makinnya kada wani lagi buang tuh gigi abah katunya buang jenang bini pada nang bini bari merasakan giginya tuh juga sudah meninggal dunia nggak ada terpakai lagi kan kenapa kita tuh nang kayak itu manusia tuh lah amun nang harimau nang mati siapa aja padahal gagah banget lagi hidup gagah banget tapi sudah meninggal dunia paraki orang tapi manusia mah berjauhan orang itu nah jadi ujian apa ngaranya mengutani warta'adat mapasili kemudian nih begetar anu ini apa aja kita nih persendianku jasidin wa akhazani didudukakannya wa ajalasani nah didudukakan wa arada ayas alani lalu hendak menakuni nih marrabuka wa manabiyukan nih hendak ditakuni Sayyidina Umar nih pasami'tu nidaa minal hatib tiba-tiba aku dengar suara dari nang kada ada orangnya tuh ada suara utruka abdi wala tukhawifahu hei malaikat munkar nakir aja gitu tuh tinggalkan olehmu hambaku itu jangan ditakutinya suara ada dari langit nih
biarkan aja, jangan dikutaninya. Fa inni rahimtuhu, aku sayang lawan inya tuh. Wa tajawaztu anhu, aku ampuni inya. Li'annahu rahima usfuran fid dunya farahimtuhu fil uqba, karena inya dahulu sayang lawan burung pipit di dalam dunia, maka aku sayangi inya di akhirat. Inya dulu menyayangi burung pipit. Itu diantara sebabnya nih Sayyidina Umar dirahmati oleh Allah Ta'ala karena pernah menyayangi binatang. Mun manusia pangja nyata ya, manusia itu makin nyai lagi ya kah? Guru pangja menyayangi guru ini makin nyai lagi ya Allah. Nak memberi kita ilmu ini macam-macam misalnya sayang lawan sirin, asal jangan aja I love you Ustaz ya. Itu umanya pula menjaga di halaman, dari diberikan pengajian lagi nah. Kemana pian ya pengajian kemana? No sejahtera kah? Boleh. Itu ada gadis pian kalau situ aja nah. Itu lain maksudnya tuh ya nih artinya mahabbah tuh sayang karena kita tuh peguruan, karena sintu menyampaikan ilmu. Dengan sebab sidin tuh aku dahulu masya Allah ulun Ustaz dulu ada sembahyang, ulun dahulu masya Allah ya wah ini alhamdulillah mendengar pian ini. Itu manfaatnya kita tuh, manfaatnya tuh. Cuma ya tadi orang belum dapat hidayah itu ada kawai lagi kisah, ada dikisah lagi sudah ya Allah. Nah itu diantara apa kasih sayang kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan Sayyidina Umar radhiyallahu an, dengan sebabnya kita anggap rasa biasa aja, padahal ternyata itu nambah manfaatnya, itu nambah manfaat di akhirat. Demikianlah yang dapat disampaikan, mudah-mudahan ada barakah dan manfaat, ilmu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat dunia, selamat di akhirat. Tidak ada tujuan kita kecuali untuk ya tujuan memperbaiki diri kita dan menyelamatkan kita, mudah masuk surga barakaan selamat sampai kita berkumpul lawan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin.